Hai, Shalom, Jemaat Tuhan GCSM yang dikasihi Tuhan. Kita bertemu lagi melalui ibadah online kita pada pagi ini, dan kita bersyukur bahwa Tuhan kita tetap setia walaupun MCO datang lagi, tetapi kita percaya bahwa Dia tetap menyertai kita dimanapun kita berada. Mari kita persiapkan hati kita untuk memuji Tuhan pada pagi ini dan seterusnya mendengar firman Tuhan. Kita baca dalam Roma 5 ayat 5 yang menyatakan, dan pengharapan tidak mengecewakan kerana kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Dan Roma 15 ayat 13 menyatakan, semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Inilah pengharapan kita, bahwa Tuhan tetap meneguhkan, menguatkan, dan seterusnya menyembuhkan bagi yang memerlukan penyembuhan. Dan kita percaya bahwa pengharapan penuh berkat Tuhan pasti akan datang kembali untuk umat-umatnya, dan pada masa yang sama kita terus menanti di dalam kekuatan daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Mari saudara, saya mengajak kita untuk menyembah Tuhan pada pagi ini. Mari kita persiapkan hati kita, mari kita sama-sama berdoa. Kita menyerahkan segala pergumulan kita, isu-isu yang kita alami. Biarlah saudara, Tuhan Yesus menjadi pengharapan kita, dan Dia yang terus akan meneguhkan, menguatkan, bahkan Dia berjanji tidak akan pernah meninggalkan kita. Mari kita berdoa saudara. Saya akan memimpin kita di dalam doa. Bapa surga, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan, umat-Mu datang Tuhan untuk menyembah-Mu pada pagi ini Tuhan Yesus, sesuai dengan firman-Mu Tuhan Yesus, bahwa Engkau adalah harapan kami Tuhan, dan kami percaya Tuhan Engkau tidak pernah meninggalkan kami Tuhan. Bahkan Tuhan, hari ini Tuhan adalah hari yang telah Engkau janjikan, dan Engkau janji Tuhan untuk menyertai kami, melindungi kami Tuhan. Bahkan Tuhan, sampai Maranatha Tuhan, Engkau berjanji Tuhan akan terus menyertai kami Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya Tuhan. Ini doa kami pada pagi ini Tuhan. Engkau yang menyertai kami Tuhan, dimanapun umat-umat-Mu berada Tuhan Yesus. Roh Kudus, kami mengundang-Mu Tuhan, agar Engkau yang terus memenuhi kami Tuhan. Bantu kami untuk menjadi penyembah-Mu Tuhan. Pada pagi ini Tuhan, kami mengangkat pujian kami Tuhan. Biarlah dia terus menjadi pujian yang berbau harum Tuhan, yang menyenangkan Engkau, dan seterusnya Tuhan. Biarlah kami tahu Tuhan penyertaan-Mu Tuhan, oh yang terus Tuhan di dalam hidup kami. Walaupun Tuhan apapun yang kami lalui Tuhan, Engkau terus memegang tangan kami Tuhan Yesus, bahkan menjanjikan Tuhan satu pengharapan yang pasti Tuhan, bahwa Engkau yang telah mengalahkan kegagalan, Engkau yang telah mengalahkan maut, mengalahkan dosa, bahkan apapun pergumulan kami, Engkau telah menangkan Tuhan. Dan ini Tuhan, kami datang Tuhan, seadanya kami Tuhan Yesus. Kami mengundang Roh Kudus hadir Tuhan, dimanapun kami berada, di rumah, dimanapun kami berada Tuhan, di tempat kerja ataupun di dalam perjalanan Tuhan. Engkau yang melindungi kami Tuhan, umat-umat-Mu pada pagi Tuhan Yesus. Oh Tuhan, kami menyerahkan semua kebaktian pada pagi ini ke dalam tangan-Mu Tuhan. Engkau yang mengurapi kami, yang melayani, bahkan firman-Mu nanti Tuhan. Engkau yang berbicara Tuhan. Biarlah firman-Mu Tuhan yang terus meneguhkan, menguatkan Tuhan kami Tuhan. Haleluya. Dan firman-Mu tidak akan kembali sia-sia Tuhan, tetapi melakukan kehendak-Mu Tuhan dalam hidup kami masing-masing. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus, Engkau yang terus Tuhan bersama kami Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sedia Tuhan untuk menyembah-Mu Tuhan, kerana kami tahu Tuhan, Engkau yang mempunyai rencana yang indah Tuhan dalam hidup kami. Dan kami ingin istiharkan Tuhan, hari ini Tuhan Yesus, Engkau yang jadikan, dan Engkau yang akan terus Tuhan menyertai kami Tuhan, daripada sekarang Tuhan sampai selama-lamanya Tuhan, sampai Maranatha Tuhan, Engkau datang Tuhan untuk umat-Mu Tuhan. Itu adalah pengharapan kami, pengharapan yang penuh berkat Tuhan.
Oh, terima kasih Tuhan Yesus. Semua yang percaya katakan amin. Haleluya. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Katakan, Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan, bersuka dalam Tuhan. come on, say it. Bersuka, bersuka dalam Tuhan, mari bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan, sekarang bersuka, bersuka citalah. Haleluya. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Katakan, Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan, bersuka dalam Tuhan, bersuka, bersuka dalam Tuhan, mari bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan, sekarang bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan, mari bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan, sekarang bersuka, bersuka citalah, sekarang bersuka, sekarang bersuka, sekarang bersuka, bersuka citalah. Haleluya. Praise Lord. Haleluya. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are.
You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you, I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Oh, hallelujah. Thanks, Lord Jesus. Terima kasih Yesus. Hallelujah. See it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, you are. Hallelujah, Jesus. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness.
kasih Tuhan. Engkau yang menjanjikan Tuhan, pengharapan Tuhan, di mana tiada jalan Tuhan Yesus, Engkau menyediakan jalan Tuhan. Ini doa kami Tuhan dan pengharapan kami hanya di dalam Engkau Tuhan. Tuhan yang memegang janji, Tuhan yang menyediakan rencana yang terindah bagi kami. Dan Tuhan, pada pagi ini Tuhan Yesus, kami percaya dan yakin Tuhan, apapun yang kami alami Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan, biarpun hidup kami Tuhan mungkin pada masa ini Tuhan di dalam lembah kekelaman Tuhan, tetapi gadamu dan tongkatmu Tuhan, itulah yang menghiburkan kami Tuhan. Engkau Yesus adalah gembala kami yang baik. Engkau yang akan menuntun hidup kami. Engkau yang terus Tuhan mengangkat kami Tuhan. Oh, terima kasih di atas janji-Mu Tuhan. Engkau yang terus Tuhan bersama-sama dengan kami Tuhan, sehingga Tuhan ke Maranatha, sehingga Tuhan kami kembali Tuhan, sehingga Tuhan Yesus kami menemukan Tuhan Engkau Tuhan Yesus, face to face Tuhan, muka bertemu muka Tuhan, sebab itu adalah janji-Mu Tuhan Yesus. Oh, terima kasih Tuhan di atas pengharapan Tuhan, dan kami berpegang pada firman-Mu Tuhan Yesus yang menyatakan Tuhan, Engkau tidak akan pernah meninggalkan kami, dan Engkau Tuhan yang menyediakan Tuhan tempat bagi kami. Engkau akan kembali Tuhan. Pengharapan kami Tuhan yang penuh berkat Tuhan menantikan janji-Mu Tuhan. Datang segera Tuhan Yesus. Oh Tuhan, kami menanti-nantikan Engkau Tuhan. Biarlah hati kami terus bersuka cita Tuhan di dalam pengharapan-Mu Tuhan Yesus, karena Engkau adalah Allah yang setia Tuhan, yang tidak pernah meninggalkan kami. Bahkan Tuhan, Engkau yang terus meneguhkan kami. Oh, terima kasih Tuhan, Engkau memberkati Tuhan firman-Mu Tuhan. Sebentar nanti Tuhan Yesus yang kami dengar Tuhan, Engkau berkati Tuhan saudara-saudari kami yang berada Tuhan online pada pagi ini Tuhan. Biarlah Roh Kudus, Engkau yang terus bersama-sama dengan kami, menyatakan kehendak-Mu, firman-Mu Tuhan bagi kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan, You are our way maker Tuhan. Engkau yang menunjukkan jalan di mana tiada jalan Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Oh, semua anak Tuhan yang diberkati Tuhan pada pagi ini, kita mengiyakan dan mengaminkan ini bersama-sama di dalam iman kita. Dalam nama Tuhan Yesus kita percaya dan kita berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kita yang hidup. Amin. Haleluya. Salam, jemaat Tuhan, Gereja Grace Church Sri Muda, dan semua umat Tuhan yang mengikuti kebaktian kita pagi ini secara maya ataupun online. Saya akan membawa satu firman Tuhan daripada ajaran Tuhan Yesus mengenai, yaitu bertajuk ibarat ataupun perumpamaan penyemai benih. Perumpamaan penyemai benih yang terdapat dalam Matius 13 ayat 1 hingga 9. Sama kita akan bersama melihat ini pagi hari ini. Dan saya bersyukur, dan kita tetap bersyukur dan memberi segala pujian kepada Bapa kita Yehova yang di surga, karena belas kasihannya yang amat besar. Dia telah mengaruniakan kita kelahiran baru dengan membangkitkan Yesus Kristus daripada kematian. Oleh itu kita memiliki harapan yang tidak akan binasa, dan kita mengharapkan warisan yang tidak mungkin reput, tercemar, lenyap, disimpan untuk kita di surga. Dan seperti tajuk tema kita tahun ini juga, inilah harapan kita, yaitu menanti penggenapan yang penuh pengharapan, yang penuh berkat dan penyataan kemuliaan yang telah Bapa sediakan. Dan kita bersyukur kita bersama dalam kebaktian kita, dan kita telah memuji Tuhan, dan kita telah bersama menyatakan kebesaran Dia dan juga kesyukuran kita kepada Dia daripada pujian dan sembah kita baru kita lakukan tadi. Sebelum kita mendengar daripada firman Tuhan,
semua kita membawa masa ini di hadapan Tuhan. Kita bersyukur atas peluang dan kesempatan untuk belajar daripada firman Tuhan. Dan ini adalah ajaran yang disampaikan oleh Tuhan sendiri di awal pelayanan. Jadi baik kita memberi masa untuk diri kita dan juga bagi hamba Dia yang menyampaikan firman Tuhan ini. Kita berdoa. Yehova yang di surga, kami datang pagi hari ini dalam nama anak-Mu Yesus dan dalam darah yang telah tercurah. Karena darahnya, demi darah Tuhan Yesus yang tercurah untuk hidup kami. Kami datang pagi hari ini, Bapa, untuk belajar firman-Mu, mendengar ajaran daripada firman-Mu. Dan Bapa, kami minta darah Tuhan Yesus atas diri kami, anak-anak-Mu, pagi hari ini, membenarkan kami, menolong kami untuk menangkap firman Tuhan. Kami bersyukur Bapa, ini adalah ajaran daripada Engkau sendiri melalui Yesus Kristus yang datang menjadi manusia, Allah yang telah datang menjadi manusia dan menyatakan kehendak Dia untuk umat Dia. Dan kami minta tolong baik hamba yang menyampaikan, lindungi hamba, darah Tuhan Yesus yang menyertai, yang membenarkan hamba, menyatakan firman Tuhan, dan juga anak-anak-Mu, umat-Mu yang mendengar firman Tuhan, darah Tuhan Yesus atas mereka yang membenarkan kami dapat menangkap firman Tuhan. Roh Kudus, Engkau hadir di tengah kami. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur dapat bersama pagi hari ini mendengar daripada sabda firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Jadi firman Tuhan yang kita sama baca akan terdapat dalam Matius 13 ayat 1 dan 9. Kita akan menggunakan versi Alkitab versi Borneo yang saya akan bacakan untuk kita, dan kalau kamu ada terjemahan lain kamu buka, yaitu terdapat firman ini yang kita sama akan belajar, yaitu dalam Matius 13 ayat 1 hingga 9. Ayat 1 bermula, pada hari itu juga Yesus keluar dari rumah lalu duduk di pinggir laut. Sungguh ramai orang datang berasak-asak di sekelilingnya. Yesus pun masuk ke dalam sebuah perahu dan duduk di situ manakala orang ramai itu berdiri di pantai. Yesus memberitahu mereka banyak perkara melalui ibarat. Dia berkata, seorang penyemai pergi menabur. Semasa dia menabur benih, ada yang jatuh di tepi jalan, lalu dimakan burung. Ada pula yang jatuh di tempat berbatu yang kurang tanahnya. Benih itu segera bercambah kerana tanahnya tidak dalam. Tetapi ketika matahari naik, tunas-tunas itu layu, lalu kering kerana tidak berakar. Ada pula yang jatuh di tengah-tengah semak duri, lalu semak membesar dan membatutkannya. Namun demikian, ada yang jatuh di tanah yang subur dan memberikan hasil 100 kali ganda, 60 kali ganda, atau 30 kali ganda. Sesiapa yang bertelinga, dengarlah. Suka cerita Tuhan Yesus? No. Tuhan Yesus sangat pandai bercerita. Dan saya percaya salah satu sebab begitu ramai orang mengikut dia adalah kerana orang suka mendengar cerita yang dia ajar oleh dia. Yesus selalunya bercakap begitu lama, berjam-jam, masa dia mengajar orang ramai. Jadi kalau tidak menarik ceritanya, pasti tidak ramai yang bertahan berjam-jam mendengar dia mengajar. Dan juga biasa dengan cerita ini yang Tuhan Yesus sampaikan. Adakah kamu pernah melihat orang menyemai padi? Bagi saya datang di kampung pendalaman di Sarawak. Jadi orang-orang tua kami dulu semuanya adalah petani. Jadi saya pernah melihat
dan mereka menabur benih-benih padi di ladang mereka. Dalam bahasa Kayan, ladang adalah lumak. Jadi mereka menabur pada lubang-lubang kecil yang dibuat di tanah oleh golongan lelaki menggunakan sebatang kayu kecil. Dan mereka wanita ataupun ibu-ibu akan menabur benih itu pada lubang-lubang itu. Dan kita katakan, orang Kayan katakan ini kerja nugan. Jadi bahasa Melayu mungkin ianya dipanggil menunggal. Jadi Tuhan Yesus, kita melihat dia menggunakan perkara-perkara atau pekerjaan yang pernah orang buat dan lihat dalam ajarannya. Dia tidak menggunakan sesuatu yang asing, yang tidak pernah orang lalui atau melihat. Tapi dalam ajaran Tuhan adalah sesuatu sangat bermakna, sangat dalam maksudnya. Dan orang yang bijaksana saja yang boleh menggunakan perumpamaan dalam pengajaran. Dan Tuhan Yesus, bila dia mengajar, dan dalam ajarannya ini sangat dalam dan bermakna. Dan saya harap adakah kita mau mengerti ajaran abarat tentang penyemai padi ini. Yang telah Tuhan Yesus katakan, ajarkan kepada ribuan orang ketika dia ada di bumi. Dan di masa dia seperti firman yang kita baca tadi, dia pergi di luar pantai dalam perahu dan ribuan orang di sekeliling di tepi pantai mendengar ajaran ini. Dan kita puji Tuhan, dalam perumpamaan ini dia memberi pengertian bagi kita. Dia iaitu tentang penyemai, ibarat penyemai padi ini, benih ini. Dia memberi pengertiannya dan dianya diberi kepada pengikut-pengikutnya saja, yaitu mereka yang percaya dan menjadi pengikut dia. Dan dia tidak mengatakan ataupun memberi makna ini masa dia mengajar itu, tapi di masa bersama dengan anak murid dia, pengikutnya, dia memberi pengertian tentang ibarat ini. Dan ini diterangkan dalam ayat, susuli ayat, yaitu ayat 18 dan 23. Mari kita baca dari dalam Matius ini 13 ini ayat 18 hingga 23. Saya baca untuk kita. Ayat 18, inilah pengertian, inilah maksud ibarat itu. Dia kata ayat 18, oleh itu dengarlah maksud ibarat penyemai benih. Apabila seorang mendengar pekabaran kerajaan Allah dan tidak memahaminya, akan datanglah si durjana menjambar apa yang telah ditabur dalam hatinya. Orang inilah yang menerima benih di tepi jalan. Orang yang menerima benih di tempat berbatu pula bermaksud orang yang mendengar firman itu dan terus menerimanya dengan sukacita, tetapi dia tidak berakar. Maka hanya tahan seketika. Sebaik-baik dia menanggung kesusahan atau penganiayaan kena firman itu, firman imannya pun segera luntur. Orang yang menerima benih di semak duri ialah orang yang mendengar firman itu tetapi kerusingan tentang hal-hal dunia dan tarikan palsu harta kekayaan membatut firman itu sehingga tidak berbuah. Ayat 23. Tetapi orang yang menerima benih di tanah subur ialah orang yang mendengar firman itu dan memahaminya, lalu menghasilkan 100 kali, 60 kali, bahkan 30 kali ganda. Ya, saya harap kita tahu mana dari perumpamaan ini. Kita tahu dari makna, watak dan gambaran oleh
tentang ibarat ini oleh Tuhan Yesus. Dan kita akan pergi mempelajari makna ini dan menyentuh dia bersama-sama. Dan berikut adalah makna-makna dari ibarat tentang penyemai benih. Now, we want to go back and revisit supaya kita memahami apa yang dimaksud. Okay? Dan penyemai benih, salah satu makna, kita kena tahu siapa penyemai benih. Dan Tuhan Yesus telah mengatakan ini saja watak di sini. Watak adalah seorang penyemai benih yang pergi menabur. Jadi Tuhan kata penyemai adalah pembawa firman Tuhan yang kita dengar. Dan siapa ini? Ini termasuklah para pastor, guru-guru, yang pengajar Alkitab, dan siapa yang menyampai firman Tuhan untuk kita. Okay? Jadi ini adalah dia yang penyemai benih itu. Seorang yang membawa firman Tuhan yang kita dengar. Okay? Itu adalah penyemai. Dan berapa gambaran yang Tuhan beri adalah benih. Dan benih seperti puji Tuhan, dia beritahu kita maksud dia adalah firman yang kita dengar, yaitu pekabaran. Dia kata pekabaran kerajaan Allah dalam FVB tadi, pekabaran kerajaan Allah. Jadi ini yang benih itu adalah ajaran firman Tuhan yang disampaikan untuk kehidupan kita. Oke, jadi tenang, apa yang dimaksud benih adalah firman Tuhan. Dan tanah ini adalah gambaran juga. Okay. Perumpamaan ini selalunya kita tahu adalah mempunyai maksud di sebalik kata-kata yang itu. Jadi ini adalah gambaran tanah. Dan Tuhan kata adalah hati kita yang mendengar firman Tuhan itu. Yaitu jenis-jenis hati. Nanti kita akan sama-sama belajar. Yaitu hati yang mendengar firman Tuhan. Dan yaitu penerimaan kita terhadap firman Tuhan yang kita dengar. Itu adalah tanah. Itulah hati kita. Yaitu bagaimana kita menerima firman Tuhan yang kita dengar. Yaitu pengertian kita terhadap firman Tuhan yang disampaikan. Dan pasti juga tindakan kita lah terhadap firman Tuhan. Jadi ini adalah tanah. Jadi mengenai hati kita dan tindakan kita atas benih, atas firman Tuhan. Jadi ada empat jenis tanah atau hati terhadap benih atau firman Tuhan yang disampaikan. Dan ini yang kita sama-sama perhatikan. Pertama adalah tanah di tepi jalan. Kedua tadi, tanah di tempat berbatu. Dan tanah di tempat semak duri. Dan yang terakhir, keempat, tanah di tempat yang subur. Ya, kita akan belajar satu persatu jenis tanah ini pagi hari ini. Kita akan mengambil masa untuk belajar tentang keempat jenis tanah ini. Jadi kita mula yang pertama, benih yang jatuh di tanah tepi jalan. Ayat 19, ini pengertian yang Tuhan kata tentang benih yang jatuh di tepi jalan. Apabila seorang mendengar pekabaran kerajaan Allah dan tidak memahaminya, akan datanglah si durjana menjambal apa yang telah ditabur dalam hatinya. Orang inilah yang menerima benih di tepi jalan. Jadi cara saya menyampaikan firman Tuhan ini untuk setiap poin ini, setiap jenis tanah ini, kita akan melihat pengertian dan apa yang terjadi dan akibat dan juga tindakan kita. Dan begitu untuk
keempat ini cara saya. Jadi kita tidak ada tindakan di akhir, tapi kita akan melihat apa tindakan kita untuk setiap jenis tanah ini, supaya kita mau hati kita menjadi tanah yang subur dan tidak menjadi tiga yang terawal ini. Jadi kita melihat yang pertama, pengertian untuk benih yang jatuh di tepi jalan. Dari ayat 19 tadi. Jadi ini adalah, dia kata firman Tuhan itu tidak difahami. Ya. Tidak perkabaran. Dia mendengar, seorang itu mendengar firman Allah dan tidak memahaminya. Bagaimana firman Tuhan tidak difahami. Macam firman Tuhan itu asing. Iaitu macam percakapan dalam bahasa asing. Firman didengar, tapi tidak faham apa yang diucapkan, apa yang dikatakan. Ini adalah kena firman Tuhan itu mungkin diambil mudah dan tidak ada tumpuan. Jadi ada masa firman Tuhan sampaikan, kita melakukan sesuatu yang lain. Tidak ada tumpuan. Jadi firman Tuhan tu macam bercakap macam itu saja. Macam bahasa asing. Kita tidak memahami apa yang disampaikan. Jadi ini adalah hati atau yang di mana benih itu, firman itu jatuh di tepi jalan. Jadi ini adalah hati yang seperti tanah di tepi jalan. Jadi apa akibat? Apa yang terjadi bila ini yang terjadi? Okey. Dan apa akibatnya? Firman Tuhan kata si durjana, yaitu iblis, datang menyabar apa yang telah ditabur dalam hati. Bagaimana firman itu tidak dapat bertampak dalam hati, malah hilang dalam hati atau dalam ingatan. Jadi berapa ramai kita yang mendengar firman Tuhan, tapi tidak masuk dalam ingatan. Kita lupa, kita tidak ingat bila kita keluar daripada kebaktian. Jadi ini adalah hati yang umpama tanah di tepi jalan. Jadi kita melihat pengertian dan akibat. Jadi apa tindakan kita? Apa tindakan kita supaya hati kita tidak seperti tanah di tepi jalan? Jadi kena ada usaha bagi kita. Kita datang di ibadah atau bila kita pergi untuk mendengar firman Tuhan, kita datang dengan bersedia. Kita kena berdoa supaya Roh Kudus menolong supaya kita dapat menangkap firman Tuhan dalam hati kita. Apa yang ditangkap dari firman Tuhan itu juga kita kena lakukan serta-merta atau secepat mungkin. Jangan tangguh-tangguh atau lengah daripada firman Tuhan yang kita dengar. Kita beri tumpuan dan juga kita bersedia tadi, dan Roh Tuhan akan pasti menolong kita menangkap firman Tuhan itu. Karena firman Tuhan itu akan jatuh dalam hati kita. Dan kita cepat lakukan firman Tuhan. Kita ingat iblis dan roh jahatnya tidak mahu firman Tuhan bertapak atau bertumbuh dalam hati kita. Roh-roh ini membuat berbagai cara untuk mengambil firman Tuhan dari hati kita, untuk kita lupa firman Tuhan yang kita telah dengar. Mereka tahu firman Tuhan itu, roh-roh ini tahu firman Tuhan itu berkuasa untuk mengubah hidup kita, untuk menjadi pengikut Tuhan yang menang atas mereka. Jadi itu tindakan
supaya hati kita tidak seperti tanah di tepi jalan. Bagaimana? Yang kedua, benih yang jatuh di tempat yang berbatu. Dan Tuhan Yesus, saya ulang, baca lagi ayat 20-21. Orang yang menerima benih di tempat berbatu pula, bermaksud orang yang mendengar firman itu dan terus menerimanya dengan sukacita, tetapi dia tidak berakar, maka hanya tahan seketika. Sebaik-baiknya dia menanggung kesusahan dan penganiayaan karena firman itu, imannya pun segera luntur. Jadi ini hati yang mendengar firman Tuhan, yang hanya mahu mendengar firman yang menyenang hati saja. Firman yang begini adalah firman yang mementingkan kehidupan tubuh, bukan kerohanian. Dan banyak orang suka dan memilih untuk pergi ke setengah gereja kerana firman yang disampaikan disalahgunakan untuk mementingkan kepuasan diri, kebaikan diri, dan meninggikan keegoan diri yang mendengar. Tiada kekudusan, tiada kebenaran, tiada pengajaran tentang dosa dan disiplin Tuhan diajarkan. Dan kita boleh menonton di gereja begini di YouTube, yang mana gereja sangat besar dan ribuan orang pergi. Kena apa yang terjadi? Apa yang gereja-gereja begini, mega-mega ini buat adalah dia melakukan sesuatu di mana suasana yang dalam adalah untuk kepuasan emosi dan untuk pertunjukan. Mereka tidak memberitakan firman Tuhan tentang pertobatan, kekudusan, dan memberitakan Injil. Dan ini yang orang suka, dan Tuhan beri amaran. Ini firman adalah seperti jatuh di tanah yang berbatu. Dan kita melihat kena pandemik 19 ini, gereja-gereja ini yang besar mega ini tidak dapat berfungsi kerana tidak berani menegakkan kebenaran. No, they don't go for the penganiayaan. They don't willing, because the preaching of these churches is all prosperity. It's all for oneself, goodness of oneself, kepuasan emosi dan keegoan. Sepatutnya gereja-gereja besar begini dengan ribuan orang ini boleh buat suara, tapi apa terjadi? Diam saja. Gereja yang berani ada gereja kecil, dan gereja pada pastor-pastor ditahan dan didakwa kerana mereka tidak kalau ini adalah kuasa Tuhan. Gereja patutnya menyatakan kuasa Tuhan, sedangkan Tuhan yang berkuasa atas semua. Tapi yang apa terjadi? Semua orang dari gereja-gereja begini tidak memberanikan diri untuk menegakkan kebenaran. Jadi inilah amaran Tuhan tentang hati yang
mendengar firman Tuhan, yang suka mencari yang menyenangkan hati saja, menyenangkan emosi, menyenangkan luaran, tapi tidak dalaman. Jadi apa yang akan terjadi dan akibatnya? Firman Tuhan tadi kita tentang ini, hati yang berbatu ini, firman yang didengar tidak berakar, maka hanya tahan seketika. Itu yang terjadi. Kena kepuasan diri, kebaikan diri, dan keegoan diri dari firman Tuhan yang disalahgunakan ini tidak akan bertahan, tidak akan menguatkan iman. Tidak ada akal pada firman yang sebegini. Iman kepada firman Tuhan tidak dibentuk atau dibina dengan firman sebegini. Ini karena tumpuan yang diberi dari firman Tuhan adalah kepada diri sendiri dan bukan kepada Tuhan. Oleh itu, bila kepanasan dari pancaran matahari, bila ada, yaitu melalui percobaan, seperti firman Tuhan katakan, sebaik saja dia menanggung kesusahan atau penghinaan, karena firman itu imannya akan segera luntur. So ini akibat mau mendengar firman Tuhan yang menyenangkan didengar saja, dan pergi mencari di mana firman Tuhan untuk menyenangkan keegoan diri sendiri. Tetapi tidak akan berakal. Firman Tuhan itu tidak akan mengubah diri menjadi pengikut Tuhan Yesus. Jadi, apa tindakan kita supaya hati kita tidak seperti tanah yang berbatu? Jadi kita pilih, saya harap kita memilih gereja yang mengajar seluruh firman Tuhan, dan juga jangan memilih firman Tuhan untuk yang didengar. We have to take the whole word of God. Jangan memilih firman Tuhan. Dan ini di akhir zaman ini, dan orang suka memilih firman yang menyentuh tentang diri sendiri, tubuh, certification of the flesh, tapi tidak dapat mengubah. Jadi itu, bila kita datang mendengar firman Tuhan dalam kebaktian, berdoa juga, Roh Kudus menolong untuk menangkap firman Tuhan sepenuhnya dan juga melakukan firman Tuhan. Dan tanpa tindakan, tanpa kita melakukan firman Tuhan tidak juga akan bertumbuh. Jadi laku dengan cepat mungkin firman Tuhan yang digerakkan oleh dalam hati kita oleh Roh Kudus. Oke, ini yang kita belajar daripada perumpamaan tanah, benih yang jatuh di tanah yang berbatu. Jadi kita bagi yang ketiga, yaitu benih yang jatuh di tanah yang bersemak duri. Dan Tuhan menyatakan dalam ayat 22, orang yang menerima benih di semak duri ialah orang yang mendengar firman itu, tetapi kerusingan tentang hal-hal dunia dan tarikan palsu harta kekayaan membatutkan firman itu sehingga tidak berbuah. Jadi
Apa pengertian? Yaitu tentang hati yang di mana benih itu jatuh di tanah yang bersemak duri. Yaitu mendengar firman Tuhan dan dapat memahami firman Tuhan itu, tapi hanya di kepala. Yaitu kita tahu cerita dan ajaran firman, tapi tidak diserta dengan iman. Dan juga tahu kebaikan firman Tuhan itu untuk kehidupan dunia, keduniaan ini. Kehidupan dalam dunia ini masih menguasai pemikiran dan hati. Seperti kedudukan, kejayaan, kekayaan, harta benda di dunia lebih penting dari mengikut dan mengimani firman Tuhan. Jadi ini adalah benih yang jatuh di tanah yang bersemak duri, karena sekeliling kehidupan dunia menguasai pemikiran dan hati, karena masih mengejar kedudukan, kejayaan, dan kekayaan. Mementingkan harta benda di dunia lebih penting dari mengikuti dan mengimani firman Tuhan. Jadi, apa yang akan terjadi? Pasti firman Tuhan tidak dapat mengubah kehidupan dan tidak akan berbuah. Firman Tuhan tidak akan berbuah. Karena pemikiran tentang hal-hal dunia menguasai dan tarikan harta kekayaan dunia dikejarkan. Masa semua pemikiran masa adalah mengejar dunia. Keduniaan menjadi yang utama daripada firman Tuhan. Jadi pasti ini akan membantu firman Tuhan. Ini akan membantu firman itu sehingga tidak berbuah. Iman kepada firman tidak dibentuk dari pengetahuan saja. Jadi ini yang ajaran Tuhan tentang hati. Bila kita mendengar firman Tuhan, adakah hati kita seperti tanah yang dikelilingi semak berduri? Jadi untuk hati ini tidak terjadi, supaya firman Tuhan itu dapat bertampak dalam hati kita, supaya firman Tuhan itu dapat berbuah dalam hati kita. Utamakanlah kebenaran firman Tuhan dalam hidup. Percaya firman Tuhan dalam kehidupan hari-harian. Kerjaan Tuhan yang diutamakan dari kerjaan dunia ini. Hidup adalah untuk kerjaan Kristus, bukan untuk dunia. Inilah Tuhan kata, carilah kerajaan Allah dan semuanya akan diberi kepadamu. Dalam Matius 6:33, utamakan kerajaan Allah serta kebenarannya dan semuanya itu akan diberi kepadamu. Mengikut Tuhan. Jangan fikir akan mengurangkan, akan you will lose, you will miss what God has. Tapi utamakan kerjaan Allah serta kebenarannya, dan semuanya itu akan diberi kepadamu. Ini janji daripada Tuhan Yesus sendiri.
Dalam terjemahan baru, ayat ini dikatakan, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambah kepadamu. Ya, jangan kita ditipu pengejaran dunia. Dan harap ini pengajaran yang sangat yang kita lalui, yang kita lihat. Melihat apa yang terjadi kepada dunia sekarang ini. Keadaan dunia sekarang ini. Apa yang dunia hidangkan ataupun tawarkan. No, when you come into this pandemic, apa yang terjadi? Adakah dapat dilakukan? No. Tapi Tuhan kata, cari kerajaan Dia dulu. Cari kerajaan Allah dan kebenarannya. Utamakan firman Tuhan dalam hidup. Percaya firman Tuhan dalam hidup harian. Utamakan kerajaan Tuhan daripada kerajaan dunia. Percaya, maka semuanya itu akan ditambah kepadamu. Tuhan tidak akan give you less. Tuhan adalah Tuhan yang pencipta. Kerajaan dunia iblis tidak mencipta. Dari yang tidak ada, Tuhan boleh beri. Tapi apa yang iblis tawarkan, yang ada, dia akan ambil. Jadi jangan kita ditipu, mengejarkan bayangan. Tapi kejar kebenaran firman Tuhan dalam hidup kita, dan Tuhan katakan, kamu tidak akan rugi. Semuanya akan ditambah kepadamu. Puji Tuhan. Haleluya. Dan kita akan pergi yang terakhir. Benih yang jatuh di tanah yang subur. Puji Tuhan. Ada tanah yang subur. Dan kita akan melihat apa pengertian daripada Tuhan. Dan ayat 23, sekali lagi saya baca. Tapi orang yang menerima benih di tanah subur ialah orang yang mendengar firman itu dan memahaminya, lalu menghasilkan 100 kali, 60 kali, bahkan 30 kali ganda. Haleluya. Jadi, ini adalah hati yang datang bersedia untuk menerima firman Tuhan. Hati terbuka untuk mendengar firman Tuhan. Mendengar dengan memberi tumpuan. Memahami firman Tuhan dengan pertolongan Roh Kudus. Dan juga membuat tindakan, mengaplikasi ataupun melakukan firman Tuhan. Firman Tuhan bukan saja didengar, tapi dilakukan. Supaya firman itu dapat berbuah. Ya, kita juga datang bukan saja mendengar, tapi melakukan firman Tuhan. Dan saya harap kita setelah mendengar firman Tuhan, kita tahu apa yang kita akan lakukan bila pergi mendengar firman Tuhan. Dan kita mahu firman Tuhan itu dalam hidup kita. Jadi, apa yang akan terjadi bagi tanah yang subur? Yaitu hati yang bersedia dan datang menerima firman Tuhan, supaya firman itu jatuh dalam hati dia. Firman Tuhan akan berbuah dalam hidup. Firman Tuhan menjadi hidup yang kita berguna untuk kerajaan Kristus. Yaitu membawa lebih ramai jiwa mengenal dan menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamat dan Tuhan dalam hidup. Hidup yang menjadi berkat kepada ramai jiwa atau umat manusia. Menghasilkan 100 kali, 60 kali, bahkan 30. Saya harap ini yang
Tuhan mau lakukan. Inilah dia menyampaikan firman dia. Supaya firman dia mengubah hidup kita. Supaya firman dia dapat berbuah untuk memberkati hidup kita. Supaya kita dapat memberkati orang lain. Jadi, apa tindakan kita? Ya, kita supaya hati kita ada tanah yang subur untuk firman Tuhan adalah kita pergi ke kebaktian dengan harapan mendengar suara Tuhan untuk hidup kita. Dan lakukan apa yang Tuhan telah ajarkan, yang Roh Kudus gerakkan dalam hati kita. Puji Tuhan, biar kita seperti ini, yaitu orang yang menerima benih di tanah subur ialah orang yang mendengar firman Tuhan itu dan memahaminya, dan lalu menghasilkan 100 kali, 60 kali, bahkan 30 kali ganda. Dan ini harapan saya, kita mengambil serius tentang firman Tuhan yang kita dengarkan. Karena Tuhan, sebagai pengikut Tuhan, Tuhan Yesus mau setiap kita, hidup kita yang menjadi pengikutnya, menjadi seperti dia, yaitu berubah seperti dia, menyenangkan hati Allah Bapa. Karena itu hanya tujuan Tuhan, dan firman Tuhan saja yang boleh melakukan ini, mengubahkan hati kita. Dan saya harap kita akan berdoa untuk firman Tuhan yang telah kita belajar pagi hari ini. Jadi bagi yang mahu menyerah firman Tuhan untuk mengubah hidup kita sebagai pengikut-pengikut Yesus yang bertumbuh dan berbuah lebat untuk kerajaan surga dan setia dalam iman kita. Kita berdoa biar firman Tuhan, biar kita ada pembaruan tentang firman Tuhan. Tindakan kita bila mendengar firman Tuhan, karena firman Tuhan saja yang boleh membuat hidup kita menjadi berkat, mengubah hidup kita. Dan saya berdoa, kita akan berdoa, kita menyerahkan firman Tuhan ini untuk kita, pengikut Tuhan Yesus. Tuhan, ubah hati saya, biar hati saya menjadi tanah yang subur untuk mendengar firman Tuhan, untuk firman Tuhan dapat bertumbuh, dapat bersemai, dapat bertumbuh dan berbuah bagi hidup saya. Dan bagi yang belum memberi hidup kepada Yesus Kristus, saya harap kamu buat seberapa segera, karena melihat apa yang terjadi dalam dunia sekarang ini begitu sangat jahat. The world is falling apart. Things are not, when you hear what is happening, baik perkara yang terjadi dari pandemik ini, baik rumors of war, banyak betul ketegangan, banyak betul kejadian yang dalam dunia ini yang begitu sangat, if you don't have Jesus, if you don't have faith, you will lose hope. Ada perkara yang kita manusia tidak dapat lakukan. Bagaimana kuat pun kita, ada keadaan membuat kita tidak dapat. Jadi kita minta kamu beri hidup kamu kepada Tuhan Yesus, karena Dia mau kamu memiliki hidup yang kekal, dan di batu
dan diubah dalam hidup ini oleh kuasa Roh Kudus dia. Jadi mari kita berdoa, membawa firman Tuhan ini untuk kita, nah biar firman Tuhan bertapak dan mengubah, supaya hati kita adalah hati yang memiliki tanah seperti tanah yang subur. Mari kita berdoa. Haleluya, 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 haleluya. Bapa, kami bersyukur dapat bersama belajar daripada ajaran Tuhan kami Yesus Kristus. Bapa, kami bersyukur bahwa firman-Mu adalah firman yang hidup. Bapa, kami bersyukur karena janji-Mu dalam firman-Mu. Dan kami mau Tuhan mengambil firman-Mu yang kami dengar pagi ini, supaya hati kami ada menjadi tanah yang subur untuk firman-Mu. Kami mau hidup kami diubah oleh firman-Mu. Kami memberi diri kami itu Bapa, pengikut-Mu, supaya kami menjadi setia dan menjadi berkat dan menjadi menyenangkan hati Bapa. Ini tujuan kami. Kami bersyukur Tuhan Yesus atas ajaran-Mu dan kehendak-Mu dalam hidup kami yang menjadi pengikut-Mu. Bapa, juga saya berdoa untuk saudara-saudari yang belum memberi hidup kepada Engkau. Tuhan Yesus, saya harap biar firman ini menyentuh hati mereka, bahwa Engkau memberi pengajaran yang benar, bahwa Engkau memberi sesuatu yang benar. Tuhan, dunia ini tidak memberi sesuatu yang benar. Ianya hanya bayangan, ianya adalah tidak kekalan juga. Sementara Tuhan, tidak ada kebenaran, tidak ada kehidupan kekal dalam dunia. Tapi dalam Engkau, dalam ajaran Engkau, dalam hidup dan bersama Engkau, Tuhan Yesus, mereka akan memiliki kekuatan baru untuk melalui hidup dalam keadaan dunia yang sukar, yang jahat hari-hari ini. Terima kasih Tuhan Yesus. Roh Kudus, Engkau memberkati firman-Mu, Engkau mengubah hati kami. Terima kasih dalam nama Tuhan Yesus. Demi nama Tuhan Yesus, kami berdoa di hadapan-Mu Bapa. Amin. Sebagai penutup, saya menyatakan berkat Tuhan kepada saudara-saudari yang saya kasih dalam Tuhan. Biarlah Yehova memberkati kamu dan melindungi kamu. Yehova menyinari kamu dengan wajahnya dan memberi kamu kasih karunia. Yehova menghadapkan wajahnya kepada kamu dan memberi kamu kedamaian. Terima kasih. Yehova memberkati. Amin.